Los na, txog caij mus tsev, Suav no peb caug Suav tsis muaj nyiaj na, peb tseem tuaj mus hais nyiaj na, tuaj coob no, tuaj nqa nyiaj mus tsev lawm. Tab tom tuaj mus nqa nyiaj mus tsev, Suav tsis muaj nyiaj peb tshav kub kawg. Tab tom nqa nyiaj mus tsev, tuaj nqa nyiaj tuaj mus hais Suav, Suav tsis muaj nyiaj peb tuaj coob no na. Peb cov no ua hauj lwm tib lub tsev puag tim no na. Tuaj no tseem ib txhia tseem hlo qab pem no. Ua hauj lwm rau Suav, Suav tsis muaj nyiaj na, tseem tuaj hais nyiaj na, tos tau plaub tsib rau hnub no lawm tsis tau nyiaj li na. Tuaj nqa nyiaj na. Tuaj mus hais nyiaj nram hoob kaj na, lawv tsis muaj nyiaj los peb, peb nyiaj tsawg tsawg na. Suav nyiaj ntau na, Suav txog li ntawm xya yim cuaj caum lab na, xya yim cuaj caum lab toj ob niam txiv na, ib leeg no toj, ib leeg toj 50 lab na Suav. Ho peb cov neeg Nplog ces ib leeg no kaum tawm lab, kaum tawm lab xwb. Peb muaj no xya yim leej neeg Nplog. Cov no yog cov los pav loj. Tuaj ua zog pem Suav no ces thaum uas mus tsev lawv tsis muaj nyiaj ces peb tuaj mus hais nyuab mus no na, ua hauj lwm rau Suav tsis dog dig. Suav nthe mus no na, Suav tsis zoo siab li na. Xeej Huaj Cium Tiaj. Coob npaum no, mas coob tsis pom zeb twg leej. Suav sib nthe npaum no na, Suav cem npaum li no na. Nqa nyiaj tsis tau tuaj txog, lawv qhia tsis tau chaw tias nyob rau qhov twg, Suav cem npaum li no na. Chim npaum no na. Npau hu na, vas yus lum na. Tuaj txog, peb tuaj txog tuaj hais nyiaj. Los pav tab tom zaum noj mov hauv no, noj mov hauv, los pav nyob hauv tsev hauv no. Tab tom tuaj nyob hais nyiaj. Coob kawg li. Lawv muaj nyiaj lawm, zoo siab lawm. Coob tiag. Tsis muaj nyiaj li. Coj peb mus saib ze ze, mus hais los pav los tsis muaj. Tsis kam muab li. Cas lawv tsis kam muab ne? Yog ntawd hais cas no? Tsis tau muaj, qhov twg muaj ne, koj tsis no. Tau muaj ces faib yom tsev, ib leeg xab rau peb, kuv yuav xab thib ib kav liam. Tas los tau hais los hnyav tsawv yom. Ntawd mus tsev ntawd tsis raws, cas ho raws thiab mas. Tas no koj ntawd sib cav tsis haum, thab ntawd yog kuv hais nej tsis yuav ces raws mus no ces lawv thiaj raws na. Tsis raws li lawm. Raws li lawm. Suav tsis muaj nyiaj ces npau taws raws li lawm. Neeg Suav mas lawv tsis paub Nplog tham, neeg Nplog raws xwb, lawv Nplog tham tsis paub li, tab sis mas hais tib qho yuav nyiaj xwb. Yuav nyiaj, yuav nyiaj. Neeg Nplog lawv hais dab tsi los hais tias tsis paub li, tab sis mas hais tib qho yuav nyiaj xwb. Tsis tau nyiaj tsis mus tsev lawm. Npaum no na, lawv tsis muaj nyiaj na. Los pav los pw hauv tsev no lawm. Txhia tseem tuaj no tuaj lawm. Lawv tsis zoo siab lawm, lawv nkag mus hauv tas lawm, mus hais nyiaj lawm. Mus hais nyiaj lawm. Tsis zoo siab na. เขาบ่ดีใจเด้อ คนนักกินบ่จ่ายให้เขานี่ บ่ว่าคนจีนคนลาวก็ไปเอานำกันเด้อ Lawv nkag los. Pais li no. Tus no khiav, tus no ntshai. Tab tom nce ntawm no saud lawm. Peb tab tom tuaj mus hais lawm, tsis haum li lawm. 我们这么说会出过年啊？你们到那个公司，你们在干嘛呀？是不是一个月干活？ 全部一个个头就在这里吃，这里住。 Tsis zoo siab lawm. 明天找不到啊。明天找不到啊。明天找不到。天天不买，都啥个还不来？把钱要了，没有你妈不能给。 他们怎么说？ 他明天晚上找他们。 他说没有。Phaum lawm, 老闆跑了現在。Los pab tsheb no. 給錢。別打，打我，打我，來，打，打。 幹好的時候你怎麼說啊？那拿起來怎麼說啊？他們說話一點就像放屁一樣。 上海船公司沒有給我錢，你怎麼沒錢？你該帶給我們家錢，是吧？我們家錢，你們去哪去？我們去哪去？ 不會去的。 你不去，你走不了。一點你走不了。 我不會去的。 我們憑什麼去海城？就是我們給你幹活，我們到海城要去呢。海城給你幹活， 你不給我幹活，你是鄧老闆幹活。 鄧老闆怎樣？鄧老闆問題啊。 你們要去去，我不會帶你們去的。 哦，你帶我們去。 你幹這行不短時間了。我能帶著你們去嗎？ 對呀。 後面還要驗收，還要幹嗎？你說呢？ 你說在國內，我們就可以找勞動，我們可以找什麼勞動仲裁，什麼我們都可以去。在國內我們去找哪個？這個東西。在國內我不找你， 你中央主管我們去找勞動。 你們這工程這樣的話，那就大家不要要錢了，我就像我一樣。 我不要了，我也不要。那只要你這個打壞了，我們就不動船了。Txaj ni, npua txaj ni npua leej na no. Qhov npua caij npua ib mwj os. Hib txog ni os. Npua caij npua dai os. Ua tsis laib lawm, peb mas peb tau hais lawm. 要錢回家，應該最快明天下午或者明天早上。 應該有，還不一定到明天。 早上天了明了，錢你去就去。 我們現在是 甲方叫我們去簽名，有那麼多錢來。 你看你們還中午飯，我們來在這幾個哪個吃到中午飯？早上吃了米飯就等著去。 早晨起來一直到現在中午飯都沒吃。 你說你們要我，特別是你小鄧，你說啊，是小鄧啊，你說要我帶著你們去，你看大哥啊，你是做代班的，你不知道嗎？我以後我那個還用幹下去嗎？ 我們就不知道，我們今天給你幹了，明天我們 你們要去，你們可以去他們辦公樓那裡啊。 我們去了沒有？ 他不會認啊。 我們叫他。 這裡沒有，找誰去？ 你走我的錢我找誰？肯定我們自己找你啊。你帶我們去可以啊。 Sib cav tsis haum li na. No tus no tus los pav loj tshaj plaws tsis kam muaj nyiaj lawm, tus no lawm tus hnav tsho daj lawm, hais tsis haum lawm. Zaum no ces yuav ua rog, zaum no Suav rov sib ntaus li na. 這段時間老鄧都沒有給你們錢。 300塊錢吃幾天了，幾個人？ 這段時間拿了多少錢啊？